Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қайырлы таң. Міне біз демалатын орынға да жетіп келдік. Міне жерде жүретін жолдар бар екен. Міне достарменен үш жерде жүрміз. Ана таулардың аш түбіндегі. Әдемісің қарашы, таулар. Венера! Бауыржан! Мына жерде айланатын бар екен, мынандай ойнайтын балдар үшін. Ар жағында су, мына жағында киіз үйлер, осындай демалатын орындар. Табиғат күшті жер екен. Ар жағында футбол ойнайтын алаң. Міне осындай демалатын орындар. Міне жерде қазір енді достардан біздің жетіп алуымыз керек. Неге дегенде киіз үйді белгілеген болуы мүмкін, соның үшін қазір сол жерге қазір барғамыз. Міне мына осындай киіз үйлер бар екен. Тамақ жасау үшін қазан ошақтар, тапшан, міне жолдарына плитняктар басылған. Керек десе мына кір жуып жайып қоятын жер бар екен. Жоғарғы жағы тау, өте күшті тамаша жер екен. Yeah.